Hello guys, no joto no phai kaham Phrung Kaham YouTube channel so. Khe tini bo video so khe chung nailai na. Tini bo video so khe ang nrao no phnuh ye ri nai kenoi apps videos editing khe naima ni baoh ye. Mobile bai videos editing khe nai ni baoh panda wo chung buktima apps no use khe nai, akhe buktima apps bai le chung chini videos editing no chung kaham khe khe ye laphi mai, abo joto suh rao no tini ang nrao no bo video so phnuh ye ri nai. Khe abo ni baoh ye video so raisamo ching kathaoh ya jora nai tong di, khe tre channel so bo subscribe khe kong ye ta sing khe subscribe khe ri di, tre bo di buskang pho samung chung video so nrao nuhsao phi mai nai ni baoh panda wo. Khe phai di taoh chung salai naigra na, abo ma videos editing apps le buktima, akhe brekhe chung abo no download khe la nai abo joto suh rao no. Hing khe poila ni number one apps khe ong ha Power Director. Bo Power Director hingmo apps bai pho chung kaham khe ye chini YouTube ni baoh ye chung videos edit khe lamai ou. Akhe bo Power Director hingmo apps khe chung Play Store wo kláima khe mai ou, nrao Play Store wo thanng ye Power Director hing ye soi ye nrao rutuh ha sing khe nrao kláima khe maikhouh nai, khe abo ma apps no nrao install khe ye abo ma no use khe mai ou. Videos editing khe thing yo chung no bari khe help khe ou, akhe chung abo ma apps bai kaham khe ye chung chini videos rao no pho no edit khe ye lamai ou. Hing khe nrao abo ma apps no lamcha sing khe nrao Play Store wo thanng di, Play Store wo thanng ye nrao Power Director hing ye soi ye nrao rutuh di. Power Director hing ye soi ye nrao search khe khe nrao Play Store wo kláima khe mai nai. Himba arpho nrao abo Power Director apps no nrao watermark nang khe mai nai, watermark nrao remove khe mai ya nai Play Store ni ching yo lakhouh mi ha sing khe. Arpho je nrao videos editing snung kta rao ni baoh panda wo bari khe best ong nai, khe nrao idea pho mai nai abo ma apps no nrao use khe ha sing khe. Khe abo ni baoh panda wo nrao poila wo nrao watermark nangma bai pho nrao use khe di, watermark nangma bai nrao practice khe di, samung brekhe tang nai, videos edit brekhe khe nai, aboro hah ye. Hing khe nrao mchu mi ha sing khe watermark kroima Power Director apps pho nrao lakhouh mai nai, himba arpho abo khe Play Store ni ching yo nrao maikhouh ya nai. Nrao watermark kroima Power Director apps no nrao lamcha sing khe nrao Google Chrome browser wo nrao thanng ye soi ye rutuh di, khe aboro soi ye nrao rutuh ye nrao download khe lamai nai. Hing khe tre keha number two apps, bo khe chung joto sinai ye ma choung ou, bo ma khe buktima apps hing khe bo khe KineMaster se. Bo KineMaster apps khe mobile bai videos editing khe thing yo le bung se panslai kaham thaoh ong nai hing ye ma choung ou. Hing khe taoh ni jora wo le bung no kaham thaoh pho no ong ye tong ou. Hing khe bo KineMaster no ang sasa wo ang pho no use khe ou, bo videos taoh wo ang edit khe tongmo bo pho KineMaster bai no edit khe ou. Hing khe tre wai wai su khe bo Power Director apps bai pho no edit khe ou. Hing khe bo kenoi KineMaster bai Power Director apps, bo se mobile bai videos edit khe nai ni baoh panda le taoh ni jora le best ong ye tong ou. Khe abo ni baoh panda nrao pho use khe mai nai bo kenoi apps no. Hing khe bo ma KineMaster apps khe bro wo mai nai hing khe bo pho chung Play Store wo no mai ou, Play Store wo nrao kláima khe KineMaster apps, KineMaster hing soi ye nrao search khe khe nrao Play Store wo maikhouh nai. Hing khe nrao mchu mi ha sing khe bo no pho nrao watermark kroima apps nrao download khe ye lamai nai, abo khe nrao Chrome browser wo ma thanng nai. Chrome browser wo thanng ye nrao KineMaster APK Mode hing soi ye nrao search khe di, nrao aro soi ye search khe khe nrao aro malai nai, akhe nrao abo apps no nrao install khe ye download khe nrao use khe mai ou. Khe tini le bo asuh nrao no sa ye khnari nai, keha ma khe ong ha Power Director, tre keha khe bo KineMaster. Bo kenoi apps no nrao use khe mai nai. Nrao Play Store wo thanng ye abo ma apps no nrao download khe la di. Khe ang asa khe ou nrao kaham khe simai nang thanng ye, buktima apps bai le chung videos edit khe nai, akhe videos edit khe nai ni baoh panda wo le buktima apps le chini baoh ye kaham abo joto suh rao no. Khe tini ni videos le bo no, nrao bo videos no chaya sing khe like khe di, khe tre channel so bo subscribe khe khong ye ta sing khe subscribe khe ri di, tre bo di samung chung videos rao no buskang pho nuhsao phi mai nai ni baoh panda wo. Khe chung chih malai phi na tre buskang videos wo, tini le chung boro no kathaoh gra na, nrao videos no raisamo ching kathaoh ya jora nai tongmo ni baoh panda wo nrao joto no khakchang ha.